na yan, itaas mo na. Itaas mo pa balat. Dahil ano eh, pag may hangin na yan, tataas yan. Taas pa. Alit dyan. Makasumikat dyan. Ay, papatok mo itong kahoy. Go! Patong mo! Patok mo itong kahoy, parang nababa eh. Yan, dyan na sa ano. Yan, sige! Chassis na yan. Taas pa, taas! Yan mismo chassis. Sige, taas pa, taas pa. Taas pa. Ay, wala ha. Hindi. Taas, taas.